Shalom. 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 Shalom nopna mimal kim tungah Topa in hong tungsak ngiat ta hen. Topa in zan tawntung in ah cidam in ah hong ihmusak a, a bawlsa a nipi siangtho nite cidam tak mah in hong dawnsak. Topa in ah hih munah amah phatkhawm biakhawm dingin ah i nuntaknate hong kepsak ahih manin Pasian min phat hang ei. Tuni in ah Topa hoih in ah mataw, Pasian biakna piak nadingin ah hong pai a tate zong maitai sa in ah nong pai uh teh, Pasian zong van panin ah hong etsuk ciangin ah nuih mai hiuhiau dingin lamen ing ei. Ai dia. Pasian phat ding, a lianpen Topa i phat ding takteh kuamah maigum maipawk sa in ah kipai lo hi ven maw. In lawm mahmahna tak tawh a biakbuk siangtho a zuan a tate, note lunggulhna khat ciat tawh Topa in ah inn lam hong zuansak kingiat ta hen. Hehpihna tawh worship-te pulpit hong luah nading uh Jesu min tawh a sam hi ni in ah, i vekpi in ah dingto ni. Biaksapna Lai Siangtho mun khat hong sim ning in ah, tua khit ciangin ah i hunte apna ahi zongin, i pawlpi a dingin ah i lungsim sungah a suak bangbang i lunggulhnate, gam a dingin ahi zongin ah, i biakinn a ding ahi zongin, damlote a dingin ah i phawk bangbang in ah thungetna i vekpi mah in ah i neih khop dingin ah Jesu min tawh hong zawn ing. Late dawng 99, tang 1 pan tang 3na hong sim ning. Topa in uk hi, mihonte ling hen, kherubte tungah amah tu hi, leitung ling ta hen. Zion khuapi ah Topa lian a, amah in leitung mi khempeuh uk hi. A lian a kihtakhuai ama min mi khempeuh in phat ta uh hen, amah siangtho hi. Tuni in ah a siangtho i biak Topa in ah amah siangthona tawh a tate mimal kim ciat hong tuam ngiat hen la, a lian Topa i lungsim, i kha, i pumpi tawh a phat ziahziah dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. I vekpi in ah i lungsimte sungkhawm in ah thungetna nei khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Vangliatna minthanna tawh kidim Topa Pasian, nangmah na hoih hi, nangmah na lian. Oh, minthanna, uzawhna, pahtawina khempeuh nang kong pia uh hi. Tuni in ah Topa aw, nangmah phatna biakpiakna a nei khawm thei dingin Topa Pasian aw, ka lungsim uh hong damsak a, ka kha hong taisak a, ka taksa hong damsak vanglian ka Pasian aw, na min siangtho hong pahtawi uh. Topa, tuni hih biakbuk siangtho Topa cidam takin hong zuatsak mah bangin nangmah phatna biakpiakna Topa kong neih ding khempeuh sungah zong nangmah in hong kithuahpih ngiat ta, na kammalte ka zakte uh Jesu min tawh ka muang ngiat uh hi. Oh, a kikhak lungsimte Topa nangmah mah in hong honsak ngiat inla, Topa Pasian aw, van ki khempeuh Jesu min tawh nangmah hong tuisuaksak ngiat ta in. Tuni in ah Topa Pasian, nangmah phatna biakpiakna suahna Kha Siangtho in mimal kim ciat nong lawm ngiat a, oh, suahtakna lamdang in nong piaksak ding zong na hehpihnate hong ngen ung. Topa, tuni in nangmah min phatin nangmah maipha zongin ka om laitak un, oh, in ah Topa Pasian aw, dam lo a zong kha la om Topa na tate hih munah biakpiakna pia nuam napi in ah hong pai zo lote zong om kha ding. Tuni in ah amaute omna munah na vakna tawh hong lawm ngiat inla, cidamna ludamna na tate tungah hong piaksak ngiat ta in. Oh, tu laitakin khuahunte kikhelnate hangin vungvei in, golna in Topa na tui ahi zongin, pumpi cih tungah damlohna Topa, Topa Pasian a om na tate ahi zongin, oh, sunglai damlo na tate khempeuh Jesu liangman damna tawh nangmah in hong tuamsak ngiat ta in. Oh, Topa ka Pasian, tua bek tham lo in, oh, tuni in ah ka tate uh Topa, Muanmuante ahi zongin, Muanpite, Kimdimte a kipanin, oh, Thangbawite ahi zongin, Mangbawite a kipanin Topa aw, dam lo, oh, na tate khempeuh Jesu min tawh na khut sungah kong ngap. Damna mang Pasian, tuni in ah a lungsim uh, a kha, a pumpi hong lawm ngiat ta in. Cidamna ludamna tawh nangmah minthanna ka muhna hong hisak ngiat ta in. Pa Pasian, nasem silbawlte cidam in, nasep vante hong zomsak thei Topa aw, lungdam ung ei Topa. Tuni in ah a company khempeuh tungah thupha om hen la, Kopai sipuai a semte ahi zong mimal kim ciat tungah, oh, Topa nangmah cidam tak mah in, vaikuana cidam tak mah in, lum lo lum zuan bek tham lo in, oh, Topa na piak thuphate khat khit khat ah Topa lungdam kong koh zawhna hong hisak ngiat ta in. Sangnaupangte sangkahna masuante ah cidam tak mah in maban masuante zom thei a, pilna Topa siamna cimnate a mu ngiat, a ngah ngiat ding thupha hong piaksak in. Nu le pa it a, nu le pa zahtak bek tham lo, hong bawl hong piaksak Pasian nangmah hong tel hong thei a, nangmah sungah nuam a sa tawntung na tate hong hisak ngiat ta in. Oh, dawimangpa khemnate tawh nangman hong kipelhsak ngiat ta in. piak hun manphate mah na min a dingin a zang kimciat na tate hi a ding zong thupha hong piaksak ta in. Aw Topa Pasian aw, lungdam ung ei Topa, hun khat hi hun khat hong tonpih a, nangmah i sisan tawh na nei na pawlpi, aw kum 10 le kum 7 dong hong tonpih ka Pasian aw, lungdam ung ei. Pawlpi mi a neu pen pan lian pen dong tungah, aw lungsim nopna daihna thupha tawh nangman hong tuamsak ngiat ta in. Aw Jesu pen ka Topa le ka Honpa hi ci lei khempeuh tangko ah, aw mu khempeuh kum cin na min a kiphat ciat dingin innkuan kimciat sungah na Kha Siangtho na hong sem ngiat ta in. Leitung ci le sa deihna dungzui a, aw Topa Pasian aw, nangmah khempeuh Topa Pasian hong zuan thei nai lo ka hi, ka sanggamte uh zong nangmah kiangah kong ngap uh hi. Topa nangmah tatsa, nangmah i Topa na sisan tawh na leisa nuntakna Topa hi mah bangin Pasian nangmah hong tel, nangmah hong thei Topa Pasian na tate hong hisak ngiat ta in. Aw tuni Topa Pasian aw, na tate i kong et kong thumnate hong dawng a, aw Topa Pasian aw, cialpite zong a ni nihna a ni thumna dong hong tonpih ka Pasian lungdam ung ei Topa aw. Hih cialpi sung mahmah nangmah zat na tapa nong puak manin zong lungdam ung ei Topa aw. Aw tuni a ka zak ding nitak ciang ka zakna kammalte Jesu min a ka muang ngiat uh hi. Aw mimal kimciat nuntakna sung mahmah a lamdang in ah Topa na kammal tawh nangman hong hopih ngiat ta in. Topa nangmah tawh Topa kal khat a naizaw a kalsuan na tate hong hisak ngiat ta in. Topa na pawlpi mahmah zong Topa nong kungfu a, Topa Pasian aw, nangman sak le khang panin thu-um mite hong kibehlapsak na hih manin zong lungdam ung ei Topa aw. Tu-in zong Topa Pasian aw, hih pawlpi sungah a omsa na tate mahmah zong ki-itna masuanin Topa nangmah gam a zaisak, nangmah min a dingin kalsuan a, Topa Pasian aw, ma a pangkhawm na pawlpi mite hong hisak ngiat ta in. Tu-in zong biakinn ka lunggulh mahmahnate uh nangman thei teh Topa aw, kalsuan simin hong tonpih in hong nutsak ngei lo vanglian ka Pasian aw, na tungah lungdam thute hong ko ung. Vai khempeuh sung mahmah zong aw, hong nawngkaisak thei zehna tuamtuam, hong lungkiasak theite khempeuh hong kipelhsak ngiat inla, a patpanin hong ompih Pasian in a tawp dong man hong gualzawhpih ding cih ka pulak ngiat uh hi. Topa bante pan ei zong city lamte panin Topa kitangsakna bangin, aw Topa deihsakna veina nei mite nangman hong pia ngiat ta in. Topa aw, a sawt lo mahmah in zong aw nong biak biakinn siangtho sungah na min ka phat ziahziahna uh le, aw Topa nangmah hoihna Topa Pasian aw ka pulakna uh, aw hunte a tun dongin ah na tate Topa Pasian nangmah in hong tonpih dingin na khut sungah hong ap ung Topa. Tuni in ah aw Kawlgam a dingin zong thu hong gen ung ei, haksatna tampi mah, aw lunggim singimna, gilkial dangtakna, gal le sa sungah om na tate nong angvan a nong kepnate hangin lungdam ung Topa aw. Kawlgam mahmah a lamdang Kha Siangtho in ah hong phung lo ngiat ta in. Aw Topa Pasian aw, nangmah min kiphatna gam le leitang hong hisak ngiat ta in. Aw suangtum bang a khauh lungsim lungtangte nangman tui bangin hong nemsak inla, ki-ukna ah Topa thuman thutakin mun hong luah ngiat ta in. Aw Topa ka Pasian, i US gam mahmah zong Jesu min thupha ka pia ngiat uh hi. Aw hong tung ding Topa November kha kitel tak ciangin ah zong Topa Pasian aw, nangmah in ah nangmah koih Topa kumpi Topa Pasian hong musak ngiat inla, Topa aw, thusia le siate tawh hong kipelhsak ngiat ta in. Hih gam sungah khatvei nangmah min kiphat a, Topa nangmah singlakte pumpi zawhna hong hisak ngiat ta in. Gam ukte tungah thupha hong piaksak ngiat ta in. Kideidanna Topa Pasian om loin nangmah itna sungah Topa Pasian aw, aw a kibang ciat hi ci-in ah Topa Pasian aw kithei in, aw Topa Pasian aw, gam sungah daihna a omsak, aw gam a khangtosak kumpi dingin zong Topa thu kong ngen lai uh hi. Pa Pasian, tuni in ah Topa nangmah in hih munah na Kha Siangtho in hong uk ngiat ta inla, ka lungsim uh, ka kha uh, ka nuntakna uh hong makaih ngiat ta in. Nangmah phatna biakpiaknate hi zongin, Topa nangmah kammal tawh kihanthotnate hi zongin, Topa a lamdang in Topa Pasian a beisa ni le khate tawh kibang vet lo in, nangmah ompihna le nangmah lawnna ka mukna ka ngahna hong hisak ngiat ta in. Ka pai lam le ka ciah lam kibang vet lo in Topa, suakta lote suahtakna tawh inn lam hong zuansak inla, dam lo pipi mah hong pai na tate cidam sitset sa in ah Topa inn lam ka ciahna hong hisak ngiat ding nangmah hehpihnate hong ngen ung Topa aw. Tuni in ah Topa ka lungsim uh sungkhawm in, O Topa, kong et kong thumnate le Topa, tuni-a nangmah biakpiakna hunte khempeuh sungah nong ompih nong kithuahpih dingin ka hun le ka vai ka nuntaknate uh nangmah khut siangtho sungah kong ap tak ciangun sihna zo-ah thokik Topa Jesu khat bek min suangin apin thu ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Worship te khut beng ziahziah ni. Dam maw? I dam hia? I Topa hoih hi, halleluiah. Tuni sun in ah Topa hong phatsak thei i Topa tawh i lungdam lua hi, halleluiah. Hih munah Kha Siangtho na hong sem in, hih munah Kha Siangtho hong lawng in, a thak in ah hong hopih in ci-in ah Kha Siangtho tungah huhna ngen ni, halleluiah. I vaisahnate a om a leh Topa aw huh in ci-in ah Kha Siangtho kiangah huhna ngen in ah Topa Kha Siangtho muak in ah ama nasepna lianpite muak in ah Kha Siangtho mun pia ngiat in ah Topa Kha Siangtho kiangah hehpihna huhna ngen ding hi hang, halleluiah. I khutte lamto in ah Topa Kha Siangtho muak ni, halleluiah. Kiara mase. Oh, halleluiah. Topa nangmah kong muak uh hi. Hih munah Topa na tate hong lawng in. Oh, Topa nangmah lawnna ngahsa nong ciahsak in. Oh, cah le kam na tate lungcamsa in nong ciahsak in. Oh, halleluiah. Topa nangmah kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, nang lo in bangmah piang thei kei ei Topa. Oh, nang tawh lo in bangmah hi thei kei ung ei Topa. Minthanna khempeuh nangmah kong pia uh hi Topa. Hih munah Kha Siangtho hong kumsuk in. Hih munah Kha Siangtho aw hong lawng in. Hih munah Kha Siangtho na hong sem in. Hih munah na vangliatna hong lak aw. Kha Siangtho muang ni. Halleluiah. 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 I vekin halleluiah thum vei ci-in ah Topa phat siasia ding hi hang. Amen. Come on, church. One, two, three. Halleluiah. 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 Amen. Amen. Khut beng siasia Topa phat ding hi hang. Phat ding. Tuni na hihna bangbang ah Pasian phat ding a kilawm Pasian. Oh, nangmah phatna tawh lungkim Pasian hi. Oh, hallelujah. Bang dan, bang dan a na phat zong i Pasian a lungkim hi. Khat vei le u sang thei kei veu. U sang thei kei veu. Phat dingin a ging thei khempeuh tawh phat dingin kilawm, kilawm, kilawm. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Phat dingin na kilawm hi. Phat dingin na kilawm hi. Pahtawi ding na kilawm hi. Patna le a tawpna, na khempeuh tung thu nei pa, Jesu na kilawm hi. Ei, a na ni a na pa le le, phat dingin na kilawm hi. Oh, kilawm Pasian, pahtawi ding na kilawm hi. A patna le a tawpna, na khempeuh tung thu nei pa, Jesu na kilawm hi. Phat dingin na kilawm, phat dingin na kilawm hi. Pahtawi ding na kilawm hi. Patna le a tawpna, na khempeuh tung thu nei pa. You deserve the glory. Phatna pahtawina teng khempeuh, ukzawhna khempeuh, vangliatna teng nei Pasian. Oh, hallelujah. Oh, sun tawh zan tawh ci lo a Pasian. Oh, tawntungin nang hong kiphat hi. Vanglian Pasian aw, nang vanglian sa uh hi Topa. Oh, phatna pahtawina. Oh, siangtho pen mun ah nang hong koih hi Topa. Halleluiah, Topa lian mah si te maw, hoih mah si te maw. Amen. Aw, it tawp lo ngit ka Pasian. Aw, kote tuu bangin hong cingin Topa na hoihna tawh hong tuam. Aw, ka lu sathau hong nilhsakin ka hai hong dimletsak Topa na min kong phat hi. Aw, ka galtemna mai-ah, aw, kei a ko a dingin a nong lui Pasian nangmah na hi. Aw, na maipha tawh nong tuam hi. Lungdam ung ei Topa, na min kong phat uh hi. Ka pilna hong tonpih lecin, Nuntakna i Topa hong cin hong kepnate hangin i Topa tungah khatvei lungdam ko lai siasia ding hi hang. Oh, halleluiah. Oh, tuni Pasian i lamtote, oh, Topa nang lamah hong om tak leh, oh, Satan in nang bangbang susia zo lo ding hi. Oh, halleluiah. Topa na maipha hangin lungdam ung ei. Oh, nong hehpihna hang lungdam ung ei. Nong hehpihna guntui lua. Nong hehpihna guntui lua. A khum penpen tua guntui. Kei le ka lamzah na sak hangin i Topa kiang pan hong pai. Oh, a limci penpen, a nasia penpen, nang i le na innkuan a ding hong pai lai ding hi. Na lamtote kuaman neng niam zo kei, na panpihte kuaman langpang zo lo. Nong itna tate na maipha aw, na lamtote kuaman neng niam zo lo. Na lamtote kuaman neng niam zo kei, na panpihte kuaman langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Pasian kei lam hong pang hi ci khut beng ziahziah i Topa pahtawina. Halleluiah! Halleluiah! Oh, halleluiah! Topa nang na lian hi. Oh, na maipha hangin na tungah lungdam ung. Nangmah ompihna Jesu min tawh ka muak uh hi. Minthanna, vangliatna, hong zawhna, pahtawina khempeuh nangmah kong pia uh hi. Ka zak ding na kammalte khempeuh Jesu min tawh ka muak uh hi. Kha Siangtho aw, suakta takin nang sem ta in. Nang kong ngai uh hi, Topa nang kong kisam uh hi, nang kong deih uh hi. Phatna, pahtawina, hong zawhna khempeuh Pa Pasian nangmah pia in. Oh, hun om lai khempeuh Kha Siangtho nangmah nong makaih ding den Jesu min tawh ki-apin thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen, amen, amen. Topa thupha. Nuam ei maw, phatna biakpiakna sungah hong ompih hong kithuahpih Kha Siangtho Pasian tungah nakpi takin lungdam hang ei. Hong makaih khangnote zong khatvei khutbetna tawh Pasian min phatin amaute zong pahtawi khawm ni ei maw. Topa na hong nusia lo, hong taisan ngei lo, i biak Topa Pasian hi maw taw. Inah tuninah nisimin naisimin i zingsang i thawh ciang, nitak i luh ding ciang i mangngilh phial zongin i Topa in hong mangngilh ngei lo hi. Halleluiah. Eite tawh omkhawm den Pasian hi maw taw. Tua Pasian inah nang le kei innkuan sungah, i pawlpi sungah a lamdang inah hong tonpih toto ngiat ta hen. Khai le guai, na vei na takte na en dih ve vua le, na muh ngei kilkel lo om kha hiam? Om maw? Ok, tua leh ZCC pawlpi sungah maw taw, ka khatveina hong kikhopna hi i cih om leh maw taw, thu um mite i om khak zenzen leh nong dintoh nadingun Jesu min tawh hong sam nuam ing ei. Pawlpi inah hong muak ziahziah nuam ka hih man uh hi ei maw? Oh, hiap. Khangnote tottot latlat khat maw? Halleluiah. Amen. Topa in minthanna tang ta hen. Amen. Tuni tengah no thu um mite tawh hih bangin kikhop theihna hun manpha ka ngah manun lungdam mahmah ung. Ko pen Indianapolis pana hih tengah Gawng khua Khuado sim ding a maw, hong pai hi ung. Kei ka min Nu Lun hi maw. Lungdam i kimuh thei. Lungdam ei le, Topa thupha hangin ah ZCC tawh a khatveina tua a kipan to ding ahih manin Topa tungah lungdam ing ei. Hih mah bangin ah ko Indianapolis pan a hong zin phei mate, cih dan hi ung in ah, nidang in bel Japan ah tawlpi khat ci pak ni, om ung in tua pan hih lamah hong lal ci diam maw, i Zopau in ah hih lamah hong kituah hi ung ci mate. Pasian hehpihna tawh US kong tun uh kum khat a cing hi ta. Hih ci bangin ah thu um mite ama sungah hih pum khat suak in ah Topa i biakkhopna sungah hong kihel khak ka hih manin ah nakpi takin ah angtang in ah lungdam ung ci. Kei ka min Pa Gia Suan hong kici in maw, Pa Suan hong kici ei. Lungdam ei le. Lungdam ei. Pa Gia Suan le Nu Lunte maw. In ka neu lai-a Pa Suan pen hih mel mah hi in ah tun na moisuah semsem hi maw. Hi in ah amah pen music guitar tum lam siam mahmah in ah, nidang a cin ni in ah kei gualgual in a hi thei tam. Naupangte mel thei nawn kei nu cin, pulam cin mate. In ah, sanggam hi cih zong kigen nuam hi hang ei. In ah Kawlpau a ka ngaihsut leh hong suak pak lo in ah, amau pen guitar myo nuete maw. In ah, tuni in ah ZCC pawlpi tawh biakpiakna i piakkhop theih manin nakpi takin ah lungdam. In ah den in ah hong gen mah bangin ah zong amen pia khin hang maw taw. In no zong tua amen tawh a ciah ding hi uh ci ei, cih mate Pa Suan le Nu Lunte a kiphawksak hi hang ei. In tua lo. Hua, sia khat, sia. Hong ding pak o le nang, nipi sima hong pai lo na hi te maw. Lungdam ei. Amah bel biakinn ah zong hong pai zel in ah, iang. Ciacia mah tak kha ei te dingsak hi hang ei maw taw. In ah, ei kiangah zong hong kikhawm thei zelzel in ah, amah zong hong pai suaksuak ding dan in lamen hang ei, Topan thupha hong piaksak hen o. Kim, ci. A mel mu in ah, a min kei bang bel, ka kum tam tai ciang ka memory pen lose thei pahpah te maw, hong maisak vo. In no zong kei gualgual na tun uh ciangin zong, cih khat hin cin. Lungdam ei maw taw, tuni in ah, maithak cin in ah, nidang a hong kikhawm in ah, hong kikhawm kik zelte, ei zong in ah, kal sim a a kikhawm khawmte le, pawlpi mi hi napi in ah, nipi ni off day hong la zel a, biakinn hong tung lo teng khempeuh zong Topan thupha hong piaksak ta hen. In, nasepna bel off ngam lo napi hangin, nipi ni Pasian biakpiakna i off tak ciang bel a nuam khol lo hi ei maw. In nipi ni zong off day la het kei ni in ah, ni khat bekbek Pasian i phat khawm ei teh. No le no na kibeng kheukheu un la, Pasian biakpiakna cih pen off lak thei hi lo hi na ci vo. I thukim le amen ci ziahziah phot ni. Amen. Pasian biak nading cih pen ngap keng, man keng, ka vai om cih pen kikhawl thei hi lo mate. In ah, nasepna bel off ngam sam lo hi ve hang maw, cih bel kitheisak hang in. Tu in ah sumpi apna siapa in ah hong neihsak ding a, a kizom in ah Zion phatna lapawl a sam hi ni in ah, tua tawh a kizom mah in ah Peniel Home Cell te in ah lapawl hong kizom suak ding hi. Topa min tawh hong ding ding khempeuh khut beng ziahziah in ah muak ziahziah ni. Kha le nitak ciangin ah nai 7 maw, nai 7 in zong hih lai mah revival service nei suak hi hang cih Topa min tawh a phawk kha lote a dingin ah kiphawksak hang. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Piakkhiatna a mai ahi zong a nung ahi zongin ah kikhia thei man tuate a dingin ah pia nuamte in ah kihong hi cih Topa min tawh kiphawksak hang. Thungetna nei ni. Kong biak uh Topa Pasian, tuni-in na maipha hong zongsak in, cidamnate nong pia a, ka sep ka bawlnate uah lawhcinna nong pia a, Pa Pasian, nangma mai-ah biakna tau a lui thei dingin kote nong hehpih a thupha nong piak man ka nuam uh hi. Tuni-in ah lungsim pan, pumpi pan, aw Topa Pasian, nong ka kha uh damnate nong pia a, ka nisim nuntaknate uah, ka zon ka vaihnate uah thupha nangman nong pia a, nong piaksa thuphate panin tuni-in ah Topa Pasian, nangma gam a dingin Topa seh sawmsuah, seh khat, seh nihte ahi zongin, nangman Topa Pasian citpiakna tawh ahi zongin, aw building na biakinn lam nadingte ahi zongin, tuni-in ah Topa Pasian, na biakbuk zepna in a paak tawh ahi zongin, Aw nangma mai-ah a kilui biakpiakna khempeuh na khut kuang muanhuai sungah Jesu min tawh kong ap uh hi. Hihte khempeuh Topa nangmah in thupha hong piaksak inla, a kizatna a kizekna ah, aw Topa Pasian, a mangthang kha tampi kimanin lungleng khuangai mite in ah Topa nangmah hong muhna hong hisak inla, aw Topa Pasian aw, tuni-in Khazih nangma gamzaina le Topa na minthanna na man hong suaksak ta in. A pia mimal kim tungah cidamna om henla, lungsim dam henla, kha dam henla, pumpi taksa na man hong damsak ta in. Aw sepna bawlna ciatah lawhcin daupaina hong pia inla, a lamdang takin ah Topa hihna bangkimah nangma ompihna ka muhna uh, Pa Pasian, nangma minthanna nong suahsak dingin hehpihna kong ngen uh hi. Piakkhiatna khempeuh na khut kuang muanhuai sungah Jesu min tawh apin ah nangma khut kuang muanhuai sungah apin thu kong ngen, a vanglian kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Phatna biakpiakna hong lui ding, la tawh phatnate khutbetna tawh muak siasiah ni a leh. Nidang lai-a lasaten Zo la ngumngek a cih dan khat in ah, Tapidaw la ngumngek hong sa nung e. Late bang i ngaih tak ciangin ah CYP bang a sim kei bang kei hang ei maw. Ina, tapidaw la ngum ngek ci ina, kei le Siamah Lian nu bang tha ngah lua hi ve ung e. Ka nungak lai ua ci se le ka saksak uh late hi tuakin. Ong no suaksak mah tawh Pasian phatna late i zak manin a piatak ina lungdam. Zion tate la pawl zong ong khuang kelkel uh ina Pasian phatna ong nei a tate mimal kim ciat Topan thupha ong piaksak ta hen. Ina Topan a tate gelnate ong tangtungsak ina October kha kaltawpna ZCC ah cialpi bawl ding ci i thungetnate tuni ina Topan ong tangtunpih takpi ina mah tawh Australia pan ina Sia Paul Khai Pun bel Australia khat a cih ciangah ken cing thei keng in, a man den ciang cing kik mah hen la. Australia ci ni. Pek panin a mah tawh Pasian in hong puak ngiat. Midang a ding hi lo, ZCC ta ding. Halleluiah. Topa in a hun lapa hong tungsak a mah tawh. Tuni in a tapa zang in i pawlpi sunga dingin Pasian in ama kammalte hong pulak hi ziahziah ahih manin a piatakin Pasian min phat hang ei maw. Ni nih sung tawntung hong zawhpih Pasian, tuni sun hun nitak hun om lai cih siapa hong zaksak mah bangin a zong Topa in nang a dingin, kei a dingin, zani a siapa cih dah leh i vengte a ding hi lo mah tawh, nang a ding lian a Topa in hong pulak ding kammal pen Pasian in a deih man a hong pulaksak ding hi mah tawh. Tua pan zat leh, tua nun zat leh, tua in cihte kul lo a cih mah banga nang a ding lian a na zak lian leh nang a ding hi mate. Pasian hopihna pen na zak lian ding pen a thupi penpen ahih manin i vekpi in dingto ni maw. Tuni in Topa in hong puak Sia Paul Khai Pu le a zang ding Kha Siangtho khut bek ziahziah in pahtawi in muang ni in, siapa in hun tawp dong in hong la suak ding hi. Na khut ung lam dih vo le shalom. A ngaih zaw sem lai. Shalom. A ngaih penpen. Shalom. A tawm pen li le nga na kicibai un la. Hong hoih taktak cei tuni na kici dih vo le. Amen. Amen, amen. Na tu kik vo le lungdam hang ei le guai. Pasian hoihna tawh Friday, Saturday tentante i gualzawh khit tak ciangin tuni Sunday ni Topa gualzawhna tawh thawhkikna nipi ni-ah a tamzaw sem, tuni in kim thei zaw sem in Topa in a biakbuk hong puak ahih manin tua Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Hih bangin cidamna hong pia a ei teng kimukhawm kimutuah thei dingin Nashville bek pan hi lo in, Indianapolis bek khawng panin zong mate, pawi sim khawm hi mah ta se le Pasian in ama kammal za ding deih ahih manin hong puak ahih manin, Nu Lunte innkuan zong lungdam hi hang cih Jesu min tawh muak nuam hang ei. Kei bel kinteksak mahmah ta ing ei guai. Siamah Lian nu, nong kikhop thei lungdam ei ka cih leh lamdang bang sa van sese. Ina, inntek tang mahmah ta ing ei guai, no teng i nong pibawlna uh le nong itnate uh khansa ing ei, ni nih ni thum sung bangin mate. Ina limtakin tentante zong lunggulh takin hong pai in, a ihmu zong om vet lo. A lusu bel om le kilawm, a ihmu bel om kei. Lunglut takin Topa in ama Kha Siangtho nasepna tawh ni nih sung gualzawhpih banah tuni a tawpna ni ci ni, i tentan a dingin, i crusade a dingin, i cialpi a dingin tawpna ni Topa in tuni dong ciang gualzawhpih manin tua Topa tungah khutbetna tawh gualzawhna pia dih ni ei guai. Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Pawlkhatte in, Sia Paul Khai pen AG pastor dingin, Pentecostal pastor dingin, kha lamah hih ci zuahzuah kei le kilawm ve aw a ci pawlkhat om ci ahi ve. Amah kha pen, kha nasepna pen a kha in a sem in ei sep tawm tawh pai hi lo e kha pen maw. Amen. Ken ka muh tampi tak pen en kha dana a sem tawh kibangsa ka hi ve pawlkhatte pen mate. Kha nasepna pen kha in a sem ding hi na. Ka muh khak tampi takte a pen tuhun paizia pen a tuk sese cianga kha in na a semsak a thei ve. A tuk a le kha in na a sep le a tuk dingin ei sawna a tuk pen a kawng hong tan thei ahi ve. A tuk ding thupi lo in Kha Siangtho in a lawn dia thupi ahi ve maw. Amen. Tua hi tak ciangah i muhna tungah i kalsuanna tam lua e. Tua hi tak ciangah pawlkhatte na i seidei sese ciangah Kha Siangtho a kibua khawng sa kha thei ve. Seidei kul lo a lungsim kitamzan a khitui a luang kelkelhte pen Kha Siangtho i lawn zong nei gige kha thei ve. I ciakniak kei a, i ot kei ciangah kha a kibua cihna zong hi khin lo e, khat veivei zong hi thei mah e. Kha Siangtho i nasep dan pen ciangtan om lo inah, hih ci den ding ci om lo e. Na ci uh hia? Seideina bek pen Kha Siangtho nasepna hi lo hi. Kha Siangtho nasepna i cih pen zan ni a i gen mah banginah Kha Siangtho in i sungah na sem a, ama i thuphate zanga, ama i gahte a hun zui-a i gahna pen a taktakah Kha Siangtho nasepna taktak ahi ve. Khut bengin a Topa tung lungdam ko ding hiang guai. Tua hinah seideinate, lamnate ken welcome kai ve. Pawlpi a zong ko a zang ngiat kai ve ua. Kamtuam paute zong zang mahmah kai ve ua. Ahi zonginah tua Kha Siangtho i nasepnate tawh kizui inah Kha Siangtho lopi a Kha Siangtho bangah i sepkhak pen Pasian minthang lo hi cih pen tuni a gen nuam kai ve. Kha Siangtho in na a sep a le a kilatna pen bang hiam cihleh Pasian minthangsak ahi ve Kha Siangtho in. Kha Siangtho in nang sem mawng sem lo cih i tel nop leh Jesu minthang maw minthang lo cih kilang ahi ve. Amen. Tua ahih maninah tuninah Pasian Kha Siangtho inah hih i crusade i ci diam i cialpi sungah ama deihdana hong makaih dinga a ki-ap i cianga i seidei kei le zong Pasian kammal khatin hong khel leh tua pen Kha Siangtho nasepna ahi pah ve. Khut na beng mawk ve ua. Amen. Amen. Tuninah Pasian in a lungtang sunga a lunggulh pawlpi cih tawh thulu pia inah Pasian kammal kikum nuam hiang. I bulphuh dingin a Sawltak a lian 2 a neu 42 paninah 47na bulphuh ding hiang. Saupian ahih maninah a vekin sim kei ninah a banbaninah den cianginah a thulu tawh kizuinah ken hong sim ninginah. Hih Sawltak a lian 2na sunga om pawlpi pen Kha Siangtho hong kibuak ni-a a piang mihing 3000 val Peter i hun zatna tungtawninah Kha Siangtho in na sema piangthaka tui a kiphumte tungtawn paninah hong piangkhia pawlpi ahih maninah Jesu inah keiman ka pawlpi ka lam ding hi a cih kamciam tua Kha Siangtho tungtawn paninah a phuh pawlpi masa penpen ahi. Tua ahih maninah ei tu huna hun nununga pawlpi tampi taktenah gamdanga ahi zonginah ei gama USA, Australia ahi zonginah Mangkang pawlpite, Mangvom pawlpite, a khangto mi tam pawlpite i pawlpite eninah model inah lakha thei hiam? Tuate i etteh zong pen khial lo napi in i etteh ding model pen Pasian in Lai Siangtho sungah hong na koihsaksa na hi zaw e. Amen. Tua hi tak ciangah pawlpi pawlkhat tenah Full Gospel te etteh, Hialamate etteh, a huate etteh ci ahi zong, Hillsong khong etteh ci ahi zong, a Hillsong ten Mangla sak ciang bel lemin en Mangla i sak ciang kitukalh luapluap in lem lo e. Na ci uh na. A Hillsong dan khongah i ut hanga lah ei a Hillsong hi lo zel hanga. Ei pawlpi a dinginah i etteh ding pen pawlpi dangte hi lo zaw inah Lai Siangtho Sawltak a lian 2na sungah Kha Siangtho i phuh pawlpi ngiat pen i etteh ding Topan hong deih ahi ve. Halleluiah. Amen. A za nuamte khut beng ziazia. Halleluiah. Praise the Lord. Kha Siangtho ngiat i phuh pawlpi tung paninah tuninah hih i pawlpi ZCC a dinginah Topan hong deihsak kammalte tuninah thu ka nget tak cianginah Topan a dangdangte sanginah pawlpi a dinginah cidam nadinginah deihsakna tawh itna bulphuh inah genkhiat dingin Topan hong sawl ahih manin hong gen ding ka hi a, siapan tua dan genin a ci hi peuhmah lo ahi cih pen siapa zong tetti om ahi. Khat veivei ciang ka siapa tua dan a gen diang sawl maw sia khong a ci mawkmawk thei om hi. Na siapa sang vua a lian zaw Kha Siangtho in hong sawl ahi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Khut beng ziazia. Amen. Amen. Tua hi tak cianga tuninah Sawltak a lian 2na a neu 42na i sim tak ciangin ka nungah zui vua leh amaute in sawltakte tung panin thu sinin amaute tawh kikhawlkhawm uh a, amaute tawh an nekhawmin thu zong A ngenkhawm den uh hi. Hih lai-ah a chet hon khat kai ni ci leng bang kimu hiam cih leh, amaute in ah nungzuite tung panin ah, thu um mite in ah, tua piangthak cilte in ah nungzuipite i thuhilhna, tua hun lai-in ah Lai Siangtho om nai lo ahih manin, nungzuipite tungah Kha Siangtho in direct in Pasian kammal muam a, tua nungzuipite i gen pen Pasian kammal mah ahih manin, tua thusinnate amaute nei den in ah ci. Tua khit tak ciangin ah amaute kikhawlkhawm uh hi ci. Kikhawlkhawm ci dih vua leh. Kikhawlkhawm i cih pen bang hiam cih leh fellowship nei ci ahi ve. Amaute kikhawlkhawm den a ci ahi ve. A Kawl Lai Siangtho sungah i sim tak ciang bang ci hiam cih leh, nisim ci dih ve vua, nisim. Nisim in ah thu sin uh a, nisim in ah kikhawlkhawm uh a, nisim in ah amaute in an nekhawm uh a, ci lai a, tua zong amen hong pai thei lai kha ding ahi ve. Nisim in ah amaute in thu a ngenkhawm uh hi. Amen pai lo leuleu ahi ve tua ciang. Tak pai mahmah, taksa pai mahmah i ve maw? U le naute, tuni in ah i kikhop pen kal khat ah bangzah vei kikhawm i hia leh guai, Nipi ni bek a kikhawm i ve maw? Nipi ni i kikhop zong bangzah vei kikhawm i hia leh? Gen ve ua. Khat vei ahi ve. Tua zong nai bangzah kipan hi lai ta? 2 le lang e, tua zong lap lo lai hi ve. Bang ci mawk ding. Hih lai-ah a masa in ah i gen nop bang hiam cih leh, thungen ngiat pawlpi hi ci khut beng in ah Topa tung lungdam ko ding hi. Nisim in ah amaute kikaikhawm in ah thu ngenkhawm a, thu sinkhawm a, an zong balkhawm a, nekhawm a, fellowship kikaikhawm in ah kimuhtuahna pen a zang ngiat pawlpi hi ci zen e. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah i etteh ding tua pawlpi, Kha Siangtho i phuh pawlpi in ah bang uang tuangsak in ah thupisak hiam cih leh, thungetkhopna, kimuhkhopna, an nekkhopna, a diakdiak in ah fellowship na thupisak ahi. Amen. Khat kia thunget zong vanglian napi in Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, note in nih le thum kilungtuak in ci dih vua leh. Thu na nget uh leh note lai-ah ka om ding hi a ci Pasian ahi ve. Amen. Khat kia nangawn kilungtuak lo thei hi ve khat veivei ciang. I pumpi in a deih tuam, i lungsim in i hih nop a tuam, ei le ei kitawng, khawl phot sin, khawl phot sin. Ei le ei bang kiho kei pawlkhat om thei ahi ve. A kianga thei lo ten bel dawi nei khawng bel sa ven cin maw. Ei nangawn ei le ei kilungtuak lo hun om thei ahi ve. Tuni in ah thungetna pen, khat kia thungetna, ei le ei nangawn i kilungtuak kei a le zong a vanglian lo ci mawk hi. Thungetna vangliatna pen, u le naute, mi a tawm a tam hi masa kei. Tua a pai zahzah kilungtuakna Kha Siangtho in hong kal ahi ve. Khut beng ziazia ni guai, halleluiah. Pawlkhat ten antang thungen khawng hong pai tak cianga mi a tawm a tam tungah tha ngah mawk ahi ve. Mi 30 khawng pha leng pen a lulu a tha ngah in diang nuam kei pong. A maikal ciang nga bek khoi ciang, mi tawm siang e, tha dah si e, ci. A mi tungah a kinga mi tampi tak om hi ve. Mihing hi ciangin bel muhna tawh zong kalsuan kha mah ni in. Ahi hangin a Kha Siangtho thusim ah pawlpi ah thunget i pai tak ciang, home cell i pai tak ciang, kikhawm i pai tak ciang, a tawm a tam tungah hi lo a, lungkituak a Topa zonkhopna, kha neihna sungah Kha Siangtho na a sem hi. Khut bengin a Topa tung lungdam ko ding hi hang. Thungen ngiat pawlpi hi ci ei ve tua pawlpi pen. Thungetna i cih pen bang tawh kibang hiam cih leh kha sungah huih dikna tawh kibang ahi. Pawlpi khat a hin nadingin ah, pawlpi i cih ciangah hih pawlpi sungah om thu mi khempeuh pen pawlpi mite i ve. Jesu in ah Lai Siangtho sungah, Korintu masa sungah Paul in ah bang gen hiam cih leh, note in ah Jesu i pumpi sungah om nate na hi uh hi. ကိုယ်ခန္ဓာအစိတ်အပိုင်း, parts of body. Jesu i body i a part te hi uh teh. Tua ahih manin ah hih part khempeuh pen kilungtuak in ah na i sep kei a leh tua pumpi pen a dam lo cihna hi, cihna hi ci. Thungetna i cih pen kha sungah huih dikna tawh oxygen tawh kibang a, pawlpi hing maw hing lo cih i tel nadingin ah pawlpi thunget hat maw hat lo cih tawh kiciangtan ahi. Tu laitakin ah ZCC pawlpi ka zakna ah ka khelh kei leh 400 pan 500 bang pha ding hi uh teh. Pawlpi dam maw dam lo cih pen Nipi ni kikhopna tungah en kei zaw ni in ah, thungen mi bangzah percentage pai hiam? Thungetna mi bangzah in suahtakna ngah hiam? Thungetna ah i lim hiam? Mi 500 om lakah 50 i pai zo hiam? Tua zong pen 10% bek hi pan lai ahi ve. Nipi ni kikhop ciang tawh nasia i kisak mahmah le maw u le naute, ni sagih sunga ni khat bek an a ne tawh kibang ding hanga, ni sagih sunga nai nih sung bek huih a dik tawh kibang ding hi ve. Tua le ni guk sung ei a si maw le? No, ni guk sung huih dik lo maw le? Lai Siangtho sunga mi thupite le Pasian nasem mi zat, Pasian zatte i thusim i et tak ciang ei bat zawh loh dingin ah amau mi muh lohna munah thu a na ngente na hi gige ahi. Pasian in mi khat a lapto ah a zat tak ciangin ah ama i lapsangna le ama i anointing, ama i nelna bek kimu in ah thupi kisa kha thei ahi. Amah a tua banga Topan a lapsang ma-in ah a nungah khitui le khukdinna tawh Topa maipha antanna tawh bangzah na zong hiam cih pen kuaman kan kha lo hi ve. Reinhard Bonnke a kici German Pasian nasem minthang mahmah pa khat hong nusia khin in ah, tua siapipa pen Africa gam a dinga, Africa taih a dinga, continent a dinga Pasian in a sap hi in ah, gam khat gam khat ah crusade a bawl sim in ah mi a tan a tan a tan a a pai zihzih, a teng a teng a a piangthak ahi ve. Khatvei Christian TV channel khat in interview bawl in, siapipa aw, hih zahta in ah Africa gam ah Pasian in hong zatna a hang bang ahi hiam ci-in ah a dot tak ciang, Pasian in kei hong zang a Africa mite hih zah a a pianthak-sakna, revival khanlawhna a tunna pen kei hang hi lo hi. Crusade ka bawl sim in ah ci, ka bawl ma ni 10 a kipan in ah ka bawl sung nai 24 sung ka pawlpi mite le tua ka gam a om thu um mite in ah crusade non-stop in ah mi 40,000 in thu ngen hi ci mawk hi. A en a crusade a man teng bek mu in, a hiang tua 40,000-te i settai a tua siapa ding a thungetsakna mu lo hi ve. U le naute, i siate i siamate keu i sa hiam? Nel lo i sa kha hiam? I thungetna tawm hi ding hi. Amen. I phunphun sang, kam tuam pau tawh phunphun le met zaw ding hi hang hi. Na kiangah keng le ciah na phunphun sang, kam tuam pau tawh phunphun zaw in na ci. Amen. Kam tuam pau tawh thu na ngetngetsak ding e, i siate, i siamate, i makaite. Amah na kam sungah sihna le hinna kong koihsak hi ci Lai Siangtho in. I pawlpi i muhnop dan, i pawlpi i lamnop dan, i siate i muhnop dan pen kha sungah en na suaisuai ding hi ve. Amen. I siate khing i sak luat leh a sa dinga mu ding hi ve. Amen. I siate khanglo lo, i siamate khanglo lo i sak leh a khanglo ngiat ding hi ci-a thungetna ah en na hel le hangin ah Kha Siangtho in nang sem dinga i lametna bangin ah Topan tangtungsak ding hi. Halleluiah. Khut bengin ah Topa tungah lungdam ko ding hi hang ei guai. Thungen lo pawlpi pen a si pawlpi hi, u le naute. Thungetna lo buang tawh khanlawhna om lo dinga, thungetna lo buang tawh nelna le Kha Siangtho nasepna om lo ding hi. Thungetna i thupit dan i gen tak ciangin ah, nang thunget bangzah in thupi hiam cih gen nai kei ni. Pasian Tapa Jesu nangawnin thu na ngen zen sam hi lo. Ei khat hi leng kei Pasian ta khat hi sam veng leuleu sam, ngen buang lo e ci lai dih ve ei bang le. Jesu i thunget dan en leu cin maw, ei dan ah an nek thunget le lup thunget tawh a lungkim pawl hi lo ei. Jesu pen Lai Siangtho sungah, ka nung hong zui vo, khuavak ma-in tho a, gamdaihna mun zuanin thu a ngen hi. Ei khat hi leng gamdaihna mun a zuan a dai a leng hi, ci khat hi. Jesu zingsang in a tho a, khuavak ma-in tho a, bang ci ci ei ta? Thu ngen hi. Ei thungetna vanglian thei lo e maw, bang hang hiam cih leh ei khuavak khit ni zong a lang bang kah kei ta, tho in good morning mah kicici lai ve. Nai 2 a kino se ding good morning sia mah kicici lai ve ei pawl pen. I morning pen bang hun hiam bel thei khang in ah. Jesu nangawn Pasian ta hi napi in a Pa tawh zingsang khuavak ma-in ah kiho in ah thu ngen hi a cih zen tak ciangin ah, nang le kei lellel in bang hangin ah thungen lo a khanlawhna nei mawk ding, thungen lo a nelna ngah mawk ding, a koi panin ah tua kha tha teng pai mawk ding. Amen. Amen. U le naute, Daniel in ah Lai Siangtho sungah, Daniel in ah ni khat in ah bangzah vei thu ngen ci ta? Thum vei thu ngen hi ci. Jerusalem lam nga in ah ni khat in ah thum vei a nasep tawlnga in ah thu ngen hi ci. Nidang lai in ah Australia na ka sep lai in ah Muslimte khawng tawh zong semkhawm kha ka hi. Lunch time break ta ciangin amau phek phah in ah, amau i Mecca, Saudi Arabia lam nga a thu ngen ahi. Ei thu um mite in break time pen i an nekna dia hun cing lo mawk ahi. A kei mahmah kipan hi ngei maw? Nai lang hong kipia pen i an satsuah nopna tawh, i nek nopna tawh, i kuang sawmna tawh kilauh lo. Muslimte nai lang sungah thu ngen. U le naute, cihtakna tawh thupha ngah ding hileh, vangam tung ding hileh, ei sang Muslimte tung zaw a um ka hi. Tuni in ah Esther le Israel minam Mordecai makai in ah ni thum sung an ne loin vuk le vai kitheh in ah, sai-ippi silh in ah kiniamkhiatna tawh thu na ngen uh hi. Kei kumpinu hi cih hi lo hi. Pasian maipha i ngah nop leh, i pawlpi i nel nop leh, Pasian tawh kihona sungah thusim om ahih manin, halleluiah. Tua thungetna sungah thusim om ahih manin, Pasian tawh a kihohote, Pasian i zia a tel semsemte hi ziau le lai ve. Khut bengin a Topa tung lungdam ko ding hi hang. Halleluiah. Thungetna tam semsem, kinel semsem, thungetna tam semsem, kinosuah semsem. U le naute, thungetna pen maw, a thusim hong gen ning ei. Cianma hi tawh zong kituak hi ci lai. Hello. Weight short ding hanciam ken, thu antangin ngen lel le ci, ke lel hi e. Halleluiah. Nupi pawlkhat in, sia aw, kum thak a kipan weight ke ding, weight short ding, weight loss ding ka ci. Thu ka ngetnget hang ke thei kei ve aw. Hong kingeksak lai dep. Ken bang ci kem cil, na nek short ve ken ci. Na an nek short lecin maw, kigawng ziau hi ei ken ci. Tua bel i an kam lim mawk in maw, kishort thei lo ai ve. A lut a tam le a pusuak a tam i lel ve aw ka ci ai ve. A taktak a thu i ngen zong i ngen kei zongin, i nek kidawmin, i nek i duh zahzah ne lo ding, i kham ne ding e. A telsiam mi Topan thupha. Gilvun na lianga a ne zo mite i sa ve. I kham nek ding hi na, mataw. I duhzah ne lo ding. Bang hang hiam cih leh i cidam le na sem in ah, i cidam le pen i an kam lim ahi ve. An kam lim ahi ve. Tua an kam lim ta ciah i kam in a duhzah i guan mawk le i gil in a saih khat a nei hi in maw. Ama i guan zah ding a val i guan le pen kigim kei ve. Ci kei ni dawn nong tung. La kitut, la kilum. Gilvah a hamsat dan. A tuak ngei ten thei hi ve ci. Tua hi ciah Lai Siangtho in ah gilvah luatna in mawhna hi ci mimio mawk ahi. Na ciamma hi a dingah zong a hoih lo hi mawk in maw. A taktak ah antang thungen i cih pen pawlkhat ten an ngakna khawng a koih thei ve. Ko ka pawlpi pan vua bang pen khat pa khat in ah Tonzang a, a pute phone set. Pu, zani ni bang na hi ua, hong set set kei, hong set kei. An tang thung en ta ni, an huan buai mahmah ngei ci lai hi ci. An tang ta ding a an huan. Phone hong set set ken. Buai luai. An huan pen an tang thung en te man nai lo hi ciang an huan sak. Ei an tang thunget pen zingsang nai 10 pan sun nai 1 khawng hi na, hong pai ma a pawlkhat ten an tang diang pai, a muk nel hiauhuau khawng pai mawk hi. Breakfast a mansa khawng pai pawlkhat. A min bel deih bilbel. U le naute, tuni-in ah an tanna a thupi hi sam na ven, ahi hang na tan nopna na lungsim a en Pasian ahi ve. Ciamma i tawh kituak lo ahih leh an tang lo a na nek thuman thutak tawh ne lel ding, kisuangtak lo ding. Ahi hang an tang min deih lo ding. Amen. A min bel deih tang nuam lo pawlkhat om hi ve. Tua hi tak ciangah pawlkhat gilva sang lamlam sawt pamawh sa lo. Pawlkhat bel gilkial ta, man thei mahmah lo, lungsim kituak lo hi pa. Kha Siangtho na sem lo ding. Kha Siangtho na sem lo ding. Kha lam makai dingte deuhdeuh bang, upate bang ci ni. Hih lai upate ka gen nai kei, kei pawlpi makaih pawlpi a upate bang. An tang nuam lo peuhmah upa kikoih lo hi ziau lo. Amen. Upa no thuat nuam khawng i om ding. Ko pawlpi a upa na sem nop leh an tang. Sani nisim an tang. Pastor pa zong an tang. A muhdaw sang teng zong an tang. Upa teng zong an tan loh phamawh. Upate na an tang hong pai zawh kei ding, a hang hong gen kul. Sia aw, tu tung pen hong kihel zo kei ning. Ka khuapawi uh om in ah. Okay, good. Maikal kimu ni. Maikal hong tung letlet ahi ve. A hang om le bel piatana lo e. Kal sim man lo cih bel kilet han lo e. Amen. Mihing i ciangah khua le tui vai, natna satna, sihna manna vai zong om thei mah e. Kitelsiam lua. Ahi hang a diakdiak a pawlpi sungah kha lam makai nuamte, kha lamah a makai dia i koihte pen Pasian tawh a kihohote ahi kei buanga le i pawlpi pen nel thei lo hi, u le naute. Amen. I pawlpi mite tang hen i cih lai-ah ei a makai lutangte le upa makai tengin pen makai hihna ah tua lamah i makaih ding pen Topa deihna ahi ve. Tua hi ciangin a tuni-in ah thungetna pen hahkat kul a, khentatna tawh hong pai ahi ve. Thungetna pen amah a lulu a thu kingen cih bang hi loin thu i nget ding pen khentat kul ahi ve. Pawlkhat a lulu a piang om e, ahi a pawlkhat pen i khentat loh phamawh e. U le naute, Jesu zong khuavak ma-in a tho in ah gamdaihna zuan in ah thu ngen ahih leh, Pasian ta totang in ah thu ngen kisam ahih leh, nang le kei banga ci le sa tawh ni sagih sung ci le sa ah a kidiahte, Nipi ni nai 2 sung biakinn tung na ve hangin i ihmut a lang, i pusuah a lang. Tungak lai, ciah pai nuam lai. Tua dan tawh koi bangin a nel mawk ding ihi hiam? Koi bangin i pawlpi khanglo mawk ding ahi hiam cih pen tuni Kha Siangtho in ah ama phuhsa pawlpi, Jerusalem pawlpi etteh in ah hong theihsak nop in ah thungen ngiat pawlpi i hih ding Topan thupha hong pia ta hen. Khut beng siasia dih ni guai, halleluiah. Praise the Lord. A nihna bang mu hiam cih leh hih lai-ah Sawltak a lian 2 a neu 4na i sim tak ciangin ka nung hong zui unla, amaute khempeuh, amaute khempeuh, a khempeuh i cih ciang a vek a, a cihna ahi ve. Pawlpi mi khempeuh ahi ve. Kha Siangtho tawh kidim uh a, tua Kha in amaute pau tuamtuam tawh a pau theisak hi. Amaute khempeuh bang tawh kidim ci ta? Kha Siangtho tawh kidim hi. Kha Siangtho tawh kidim hi. Kha Siangtho tawh kidim ngiat member i khan a leh kha vaite ah hong nuam mahmah ding ahi ve, u le naute. Kha vai i vaihawm a leh Kha Siangtho tawh kidimte mah in hong vaihawm leh nuam ahi ve. U le naute, tuni-in ah Kha Siangtho ngiat a innteksak pawlpi dingin ah ZCC Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Kha Siangtho hun ah Kha Siangtho pha lo pawlpi hih khak ding kan ah a lauhuai om lo hi, u le naute. Kha Siangtho i hehpihna hun sungah Kha Siangtho a giautausak a, bangci ding hiam, a lengna tangsak a, Kha Siangtho a pualam a koih a, ei ut thu a pawlpi vaihawm a, a pai muaimuaite i hih khak loh ding pen Topa deihna hi. Amaute in fellowship khop nuamsa uh a, an nek khop zong nuamsa uh a, thunget khop zong nuamsa uh a, bang hang? A sung uah Kha Siangtho a neih kibang uh ahi ve. Sialvom le sialvom bangci, sialkang le sialkang bangci, a kang om mahna bel thei sam khang in ah, ama nam ciatciat a kingai ahi ve. Khamite in khami ngai ahi ve. Pasian a itte in Pasian tate it ahi ve. Tuni-in ah u le naute, i kilem theih nading le i ki-it theih nading pen maw, i neih tua Jesu i Kha Siangtho a kibat leh minam kibat kul lo, it cihtak a hong ki-itsak hi. Khut beng dih ni. Halleluiah. Praise the Lord. Pasian nasepna sungah ka khangno a kipanin a kihel kha ka hih manin ah ka muh thu tampi tak om ta ahi ve. Pawlpi tampi takte ka et tak ciangin ah minam tawh kiphut, minam in zong hong lom khat zo kei. Min tawh kiphut, min in zong hong lom khat zo kei. Kampau tungtawnin kiphut, kampau in zong hong lom khat zo kei. Pawlpi hong nuamsak, hong lom khatsak Kha Siangtho Pasian hi. Halleluiah. Khut beng ziazia. Halleluiah. Praise the Lord. Tua Kha Siangtho innteksak nak leh, tua Kha Siangtho vaihawmna sungah i pai nak leh, i muk i kam, i mel, i ci le sa kibat lohnate pen Jesu min tawh tuisuak hi ei, u le naute. Tuisuak hi ei. Australia gam ah Adelaide khua om ka pawlpi uh, ka makaih pawlpi hong gen ning. Kawlgam bup a minam khempeuh a om ka hi ve ua, ka pawlpi sung uah. A tamzaw pen ei Zomi bel hi sam na ven. Kayin, Kachin, Yakhain, a vek a pawlpi sungah innkuan khat bangah a kikalsuan hi. I Zomi khamtung pana hong tung cilte pawl bang mali phiat lo a ci ni ei, direct a hong tungte bang pen Kawlpau thei mel lo ei. Luji min la me suam min la cihte pawl ei. Nga ro yua ma, chano ro yua ma, yin ci de su lo, nga te yau the be si de a cihte pawl ei. Mete. Tua dana khamtung pana Kawlpau thei lo a hong tung hon khat zong om e. A Kawlpau bek a thei namnang zong honpi khat om ka hih tak ciang ua, amau pen pawlpi khat a la om si, Kawl hun a la kikhawm si, la tel lo. Zomite zong hehpih huai ka sak, ka pawlpi mite zong. Ai a kamphenna set bel nei ka hi ve ua. Ina a kimu cianga ci seisai kei na. Na sel lua mate. Kibatna le kampau kibatna le mel kibatna tawh kilom khat ding hi leng lem vel lo ahi ve. Ahi hang i sunga i neih kha hong kibat tak ciang i pau nangawn kitel lo. Zong kihopih thei pha lo. Mister Bean mang bang sese. Pau kul lo a Mister Bean kitel lel i ven maw? Itna in ah language ahi ve. Kha Siangtho i neih a kibat tak ciangin ah tua kha in pen i nam kibat man hi lo hi, i ki-itna pen maw? Zomi khat le khat a kimudah vanglak zong kimudah ei. I sepnop kibang napi in online khawng a tun zong a kilemtuat na sa uh maw? I sepnop a kibang ahi ve. Kua ding a sem ding, Zomi a ding a sem nuam hi ve. Ai a makai nuam kituh, i sepnop dan kituh, kilem lo. A taktak a naingai hi cih khawng pen gen nuam kei ta le hang in ah, naingai hi a semten na za leh thuman thutak na sepnop, thuman thutak na letnop uh leh naingai hi sem kei un a ci nuam kei. Naingan i sem nuamten thuman thutak cih amau kam ah om lo e. Tua hi ciang Zomite in naingan i sem in thuman thutak lenkip nuam tentan mawk, tua tawh au min lo ding, Kawl ngianzang ding e. Sah lo ding. Pa mahmah ding. Bogyoke Aung San in a Kawlgam lolai hong lakpih ding a, Mangkangte a do nading a Japante pawlpih a, Japante Mangkangte sang hong siat zawt ciang a Mangkangte va sam leuleu a do leuleu lel hi lo maw? A lem bangbang a do ding ziau lel e. Na ci uh na. I ngah nop pen i ngah theih nading a lampi tampi pan a pai dingin, hih lampi bek man hi ci lo e. Pasian thu bek a Jesu bek lampi hi in, gamvai ah pen lampi tampi om e. Tua pen thu tuam ci ni. Gamvai ah zong kilem lo hi ve. Pawlpi vai ah zong minam tawh ahi zong kilem tuan lo e. I kilem nading palai pen Kha Siangtho palai ahi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Tua Kha Siangtho amaute khempeuh in bang ci ta? Tua Kha Siangtho tawh bang ci? Kidim uh a ci ahi ve. Kha Siangtho tawh kidimna tawmkhat behlap in ang gen nuam lai ni. Lai Siangtho sungah Paul in ah, Efesa sung maw, Philippi sung maw khat ah, note in lenggahzu tawh na kidiah kei unla, Kha Siangtho tawh na kidim zaw un. U le naute, a kidim lote kilok ahi ve. A kidimte kiling lo ahi ve. Amen. Amen. Na kiangah keng zon cio, a dim ding thupi in ah, a lang dim pen thupi lo hi na cio. Halleluiah. Pawlkhatte a lang dim, a hiangah a vek a dim lo ahih tak ciangah, tua pen i gausin kibang thei lo ahi ve. Tuni-in ah Kha Siangtho makaihna ah amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh ahih manin, tua Kha Siangtho in amaute pau nam tuamtuam tawh a pau theisak hi ci ahi. Kam tuam pau pau ding pen Paul in bang gen hiam cih leh, note sangin ah ken kam tuam pau zang zaw ka hih manin ah Pasian hehpihna ka phat hi ci. Paul banga mipil, Lai Siangtho bu 12 maw, bu 14 maw a gelhpa, Pharisee mipilpa, Lai Siangtho lui bu khatna pana bu ngana a lot ngahpa, Benjamin suan le khak kiphatsak nading leitung lampang panin ah mawhpaih ding zong a tam lo pa hi napi, mite tawh ka kiteh tak ciangin ah kei pen mawhna lian nei penpen in ah ka kingaihsun hi ci, kiniamkhiatna lungsim a neih theihna bang hang? Kha Siangtho in ah hong den tuk tak ciang. Halleluiah. Jesu mahmah in ah sakol tung panin hong den tuk tak ciangin ah a kiphatsakna teng khempeuh kihawkkhia a, a khuakpilna khempeuh pen kizang thei nawn lo a, Kha Siangtho i humopna tawh Lai Siangtho bu 14 hong gelhkhia pa Paul hi. Khut bengin a Topa tung lungdam ko ding hi. Ci le sa tawh hong pai lai-in ah Pasian nasem kisa napi in, a taktak a Pasian a leh dodo pa na hi gige. Aman ama minam it, ama i pawl, Judaism, Judah i pawlpi, thukham nam sawm a zui pawlpi ci ni, biakna ci ni. Tua bek mah a man hi ci-in ah um in ah, Jesu hong pai tak ciangin ah, Jesu in ah tua thukhamte tungah hehpihna thu hong gen a, upna thu hong gen a, mi khempeuh a tamzaw in ah hong pianthak tak ciang, Paul banga minam lungsim nei, Paul banga batayi lungsim nei, biakna lungsim nei pan pen thuak lah lua ahih manin, Khristian piangthakte that dingin le man dingin thuneihna la-in ah Stephen a kidenlup lai nangawn in ah a puan a letsak pa na hi. Aman pen Pasian na a sem kisa ahi ve. Khat veivei ciang Pasian na sem i kisak pen ci le sa deihna a semsem kha hi kha thei hiang hi. Khat veivei ciang pawlpi it lua kinei in ah pawlpi susiasia khawng hi thei hiang hi. Tua danin hong it lua dah lelleu cin tetta zaw hi ve. Kha Siangtho tawh hong kimuh tak ciang Paul nuntakna, a kiphatsakna khempeuh, a kipilsakna khempeuh pen Jesu taktak tawh hong kitheih tak ciangin ah, Kha Siangtho taktak tawh hong kineih tak ciangin ah, hong kidim tak ciangin ah, mawhneite lakah kei pen mawhnei lian penpen pa ka hi ci-in ah kiniamkhiatna tawh hong gen theihna lungsim pen tuni-in ah eite lakah Kha Siangtho tawh kidimten, kei mawhna hi ei u aw, kei mawhna hi ei nau hi aw, hong maisak in, kamkhial kha ing a ci masate hi. Khut bengin a Topa tung lungdam ko ding hi. Pawlpi sungah kikamkhial thei hi. Pawlpi sungah mi tam i hih cianga, minam tam i hih cianga, i pusuahna zong kibang lo, i background kibang lo, i khuaitui zong kibang lo, i ciamnuih zong kibang lo. Ei Zomi ta dingah a nuihzakhuai mahmah pawlkhat Kawl ta dingah nuihzakhuai hiau lo. A min hong gen kei ning, siapa khat in Kawl Mandalay lamah paisuk in ah crusade va bawl in ah Kawl pau a hun zang. Ei tua Zomi pastor pan, ka maizum dan, ka maizum dan, ka nuai vang le lut nuam ing i cih pen i Zopau a pen nuihzakhuai mahmah kici zia. Aman Kawl pau a gen, kuamah nui lo. ကျွန်တော်လည်း အရမ်းရှက်တယ်၊ ရှက်တယ်။ အောက်မှာ အပေါက်ရှိရင် ဝင်မယ် a cih leh, siapa banga a pau sungah lut sawm ahi a ci. A Kawlten tel zo lo. I Zomi ta dingah nuihzakhuai mahmah ciamnuih khawng Kawlten tel vet lo. Nuihzakhuai sa vet lo. Tua pen a ciamnuihpa kisuang kik zaw hi ve. I gen nopna, i background kibang lo, i ciamnuih zong kibang lo, i duh i deih zong kibang lo. Nupa nangawn cih duh tawh cih duh lo kibang lo hi lai ve. Tua hi ciah khuadang pan hong pai khat i ယဉ်ကျေးမှု culture pen kibang lo e. Zomi sung tektek nangawn ah. Ahi hang Kha Siangtho tawh hong kidim nak leh, Kha Siangtho tawh hong kidim a tam a leh, kei a khial hi ing ei a ci masa dingte hong hi ta hi. Halleluiah. Praise the Lord. Khut bengin a Topa tung lungdam ko ni. Ko suan le khak tuate hi uh. Ko tuate ka khua uh zong tua inn za tak pha hi cih khawng pen kiphatsakpih tak lo hi. Ka khualui bang uh mi a tam dan inn za. Ei kiphatsakna pen ka pu lawi nei. Khat pa khat bangin ah mualsuang phut in ah, a khan lai in ah a tu a ta tua zah nei a, sial tua zah man a, sai tua dan tua dan in a man a, humpinelkai zong om leh man lai ding hi ci lai ci. Ei Zomite i kicua dan pen humpinelkai om leh zong man lai ding hi. Tua zah a a kiphatsakte hi ve. Tua pen ci le sa ahi ve. I khua khawng kiphatsakpih, i minam kiphatsakpih, i kampau kiphatsakpih, i neihsa i lamsa kiphatsakpih, tua pen ci le sa vai hi a. Paul uh bangin ah Kha Siangtho tawh nong kidim tak ciang, keimah hi ing ei a mawh, keimah hi ing ei a khial, a kici thei dingah a kiniamkhiat penpen dinmunah nong tun theih tak ciang, hih pawlpi pen kha in tuam ei cih hong kilang ding hi. Halleluiah. Khut bengin a Topa tung lungdam ko ziahziah ding hi a. Kiphatsakna i kidemdem laisiah, i kibat lohna i kikawkkawk laisiah, i hih lohnate i kikawkkawk laisiah, i kitoto laisiah, kha in inntek tang nai lo cih pen kilang ahi ve. Kha Siangtho tawh a kidim ngiat dingin ah mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. U le naute, Kha Siangtho i phuh pawlpi, Jerusalem pawlpi i et tak ciangin ah Pasian kammal Lai Siangtho mah bulphuh uh a, a kalsuan tangtang pawlpi hi cih pen kimu ahi ve. Sawltak a lian 2 a neu 42na i sim tak ciangin ah, amaute in sawltakte tung panin thu sinin, Pasian kammal sinin amaute tawh kikhawl uh a. 31na, a lian 4 a neu 31na, tua bangin thu a nget khit uh ciangin amaute kikhopna mun hong kilinggawp hi. Amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, hangsan takin Pasian thu gen a kipan uh hi. U le naute, i sunga om lo kipia thei lo hi. Lai Siangtho i sim a i tel kei leh i gen thu pen i upmawh thu suak ding hi. Pasian in hong hopih i cih sam hang maw, ama kammal tungtawn pan hong hopih hi Pasian in. I theih ding thu ah, ama kammal kana Pasian in na sem lo. Ama Lai Siangtho kammal kana Pasian in hopih lo hi. U le naute, Kha Siangtho in na lamdang bawl thei, misi zong thosak thei, mi zong damsak thei, a ut le zong direct in hong hopih thei lua hi. Ahi hang Kha Siangtho in mi hong hopih ciangin, thu-um mite hong hopih ciangin a kammal kan a hong hopih lo hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Berean pawlpite in tuate i thuhilh pen dik maw dik lo, Lai Siangtho tawh sittel uh hi ci hi. Online ah na za khempeuh um kei in, online ah na sim khempeuh um kei in, Pasian kammal tawh kituak hiam ci-in ah a sittel a, na sungah a nei ngiat na hih leh khemna thuak zo lo ding hi teh. Halleluiah. Khut beng ziahziah in ah Topa tung lungdam ko ding hi hang. U le naute, tuni-in ah pawlpi sungah pawlpi picing i cih pen bang hiam cih leh, an bak a tam leh naupang pawlpi hi a, amah le amah a ne thei, amah le amah a huan thei a om a leh pawlpi picing ahi. An bah ding bekbek, kam ka sa a tu bek na hi uh leh pen naungek pawlpi ahi ve. Ai vai vai vai, a ci na hi ve ua. Ai tai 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 ta. Naungek dan thei ve si. Gilkial le kap hi ziau. Ngai tawh. Zun a suah le tha hi ziau. Pawlpi sungah naungek tam lua i tak cianga pen makai ta dinga pen vaisa mahmah hi. Tua hi cianga Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh, note in naungek na hih lai un ah bawngnawi tui na dawn ding uh ahi a, na gol tak ciang un ah satak a ne dingin ah kong lamen hi ci Peter zu in ah. Tun i pianthak zawh kum bangzah hi ta? No pian ma pek a, a ci nuam vive na hi ve uh a. Ei, gentehna bangin ah, Pa Khai, oh, Pa Khual, nang na pianthak zawh kum bangzah hi ta, cik a piangthak, no neu lai pek a piangthak hing ci se ahi. A tua a cite mahmah pen Lai Siangtho bu bangzah, Lai Siangtho bu khat sungah bu bangzah om a hiam cih leh, tua khong nong det nong simmawhna hi ci leuleu. A taktak a theih lohna a zum man ahi. Tua leh Piancil panin ah Malakhi ciang, Mate panin ah Mangmuhna dong na lot ngah hia? Tuate Sunday school pek pana i lot ngahsa hi. Kuan mat mi nawn mawk ding ahi a, ci lailai mawk ahi. Sia pawlkhat ten ah, Mangmuhna en ni ei, Lai Siangtho lui sung ahi cin pawlkhat in en takpi Lai Siangtho lui lamah. Sia pawlkhat in ah pawlpi mite san e, Lai Siangtho lui sungah Mangmuhna en ni ei cin. En kei mut. Lai Siangtho lem ngei lo thu um mi, mi tak tam cih a tam hi ve. Kal khat hong pai. A kigen hon khat a thangah teng la ciahpih. Tuni tha na ngah hia na kikhop? Tha ngah peuhmah ing ei. Bang tha ngah na? Siapa gen hatah teng tha ngah lo ci mawk hi, ci mawk hi. A tua hatah tawh koi bang kha tha ngah mawk ding. Siapa khat a pawlpi mite na Christmas kum khat ta cia khat vei ta nitak an ne sam hi ci. Siate tua dana a kisam thei dan ahi ve. Ha. Amen. Siate khong nitak an khong an ne ding a kisam thei ahi ve. Hong sam leu cin maw kiheh lo hi. Amen. Tua dan ciang pek kiman ahi ve. Thu dang khong le kiman lo e maw. Sia nitak an a khong bang khong na go nu hun lem lel in cia. Sia zum pai ding kei ka appointment tam lua. Ei zong man lo e tua dan khong ciang. Ei dan si bei di lailai ei ciang maw. Tel lel niu cia. Siapa khat pen a pawlpi mite na an ne sam in a Christmas ta cianga nitak an ne kum khat khat vei a sap den dan ahi ve. Tua le siapa na hih innkuante na Lai Siangtho sim maw sim lo ze et nuam ahi tak cianga a inntek nun zong a neih ama i suai pakan teng suai sikeu teng hong thoh a teleklek teng tawh a siapa uh nesak. Tua le a siapa in tua kuma ze et nuam ahi tak cianga ama i sikeu zat pen a hiate a kuang sawp kala a Lai Siangtho bu sung uah a living room a Lai Siangtho bu sung a koihsak. Tua tawh ciah. Tua le an inntek nuna a sikeu a sim kik cia khat pen a siapa zat pen mu lo. Ka siapa la gusam lo ding. A yang a lungnuam lo, koi a om hiam thei lo, koi a mang hiam thei lo, nin bung a pai kha maw thei lo. A siapa a va dot ding la. Ana. Tua leh a mai kum ciang sam leuleu in ah an lui in ah, an a nek khit ciang, sia aw, hong zahtak mahmah ing, ahi hangin ah thu khat hong dongsak ing. Heh ken maw sia? Heu na love gift ding ci phot zazen dan ahi ve. Love gift bang pia phot zazen. Ngen ve, bang ahi a, Nu Cing, na theih nop bang ahi a? Ken bel thu ka gen ta ciang, Pa Thang le Nu Cing ta zang ka hih ciang a, a kitaisai le zong maisak un la maw. Kei i min ta pen Pa Thang le Nu Cing hi den kei ahi ve. Hih lai Pa Thangte ka cihna hi lo maw, Nu Cingte ka cihna hi lo. Nu Cing bang ahi a leng dong ve a cih leh, sia aw, nung kum a an ne nong pai lai na thei hiam? Thei mah ing. Suaisi keu kong zatsak na thei na? Thei mah ing. Tua pen zong mu lo ka hih ciang a, kum khat sung ka lungnuam lo. Nang na la kha hiam? Tua bek a thei nuam, a deih zong hi keng. Koi ah om hiam a thei nuam bek hi. A siapan bang ci? Nu Cing, na Lai Siangtho sungah ka koih hi ven, nang na en lo maw? Hi maw sia, koi lai ah pen? Living room ah pen a e. Oh, Lai Siangtho nang tua lai om lam thei maw sia? Va la o ci a, en leh nung kum a a koih si keu a koih bang a om lai. Hello. Lai Siangtho sim ngiat lo. Si keu kiguksak, a sungah koih nangawn lem lo. Thu um mi tampi tak bangzah i om zen diam? Tuni-in ah Lai Siangtho ei mahmah in huan a, ei mahmah in i duh banga ne a, i duh banga a guh a kheuh thei dingin ah a picing thu um mite hi ding Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Khut beng ziazia ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Tuni-in ah u le naute, Kha Siangtho ngiat in a phuhsa pawlpi pan i etteh ding thupi pawlkhatte lakah bang hiam cih leh, tua pawlpi pen hehpihna tawh kidim ngiat, kitelsiamna tawh kalsuan ngiat pawlpi hi ci ei ve, Jerusalem pawlpi pen. Hih lai en le hangin ah, Sawltak a lian 4, a neu 33na en le hangin ah, Topa Jesu thawhkikna thu sawltakte in vangliatna tawh teci pang uh a, Pasian in amaute khempeuh tungah thupha tampi a pia hi ci ei ve, Zolai sungah. Tua thupha pen ကျေးဇူး ahi ve. ကျေးဇူး daw ahi ve. Kawl lai sim le hangin ah, သခင်ယေရှု ထမြောက်တော်မူခြင်းအကြောင်းကို တမန်တော်တို့သည် ကြီးသောတန်ခိုးနှင့် သက်သေခံ၍ ထိုသူအပေါင်းတို့သည် ka nung zui vo, Kawl lai sim ni, Kawl pau sim ni, ကြီးသော ကျေးဇူးတော်နှင့် ပြည့်စုံကြ၏။ Tua mite khempeuh pen a lian mahmah hehpihna tawh bangci kidim uh hi ci ahi. Hehpihna tawh i ngah gupkhiatna pen ei bek i lungdam koh ding hi lo a, midangte tungah i hopsawn ding ahi pen kimangngilh den ahi. Pawlpi nungta i cih leh pawlpi khangto ahi kei leh kha lamah a khangto maw, a ci le sa lamah member a population a khang a gen nuam hi keng ei. Kha lamah a khangto pawlpite i lim le mel khat pen bang hiam cih leh u le naute, Pasian hehpihna pen kei a kicingtak lo penpen in ka ngahkhak pen midangte in hell a pai loh nadingin ken zong ka gen ding hi mawk lo ahi hiam ci-a, pawlpi mi khempeuh in tua lungdamna thu a tangko a mi a piangthaksak, mi gupkhiatna a ngahsak pawlpi mi a tam a leh tua pawlpi pen Pasian i lunggulh pawlpi hi. Khut bengin a Topa tung lungdam ko ding hi. Gupkhiatna thu tangkona le inn lusik a vak a gupkhiatna thu genna, nasepna munah gupkhiatna gennate pen siate siamahte a mudaw saungte sep ding hi ci-in a kiciangtan lo hi. Amau sep ding ahi sam hang, pawlpi mi khempeuhte in ei pianthakna le gupkhiatna i ngahna pen lungdamna thu ahih manin ah, tua lungdamna thu pen hehpihna, Pasian hong hehpihna hangin ah i ngah tua lungdamna thu pen iksik lo taka siam le siam loh thu hi masa kei u le naute. A gen ciat dingin ah Topan hong deih hi mawk ahi ve. Na kiangah kiang na ci o, lungdamna thu na gen a le lungdam semsem ding na ci o. Amen. U le naute, lungdamna i cih pen maw, gen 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 leng thaksuah thaksuah in i lungdamna pen Pasian sungah tu lai ve. Tu na pianthak cilin na lungdam dan pen na nei lai hia leh? A piangthak taktakte maw, gupkhiatna i ngah taktak, tua i ngah khit, i kitelcian khit ciangin ah i lungdam dan pen, u le naute, kuate cih dan leh kuamah a kizahtak hi nawn lo, kuamah a kimu hi nawn lo, gen lo a om thei lo zah dong a sat cih taka a kisa ahi ve. Ahi hang kum hong tam semsem in ah tua i pianthak khit phet a i ngah lawpna le lungdamna le khanlawhna pen hong dai hithit, hong dai hithit in ah a gen ngam nawn lo, a khingpi khat a ki-om thei ahi ve. A hang na theih nop leh na sunga om lungdamna pen nang tawhkuang lo, gen lo, midangte kiangah share lo na hih tak ciangah, mei zong sing cih beh kei lehang in ama thu in a mit mah bangin na lungdamna zong na tawh a na gen beh kei leh hong khing dingin thadah ding hi ci. Amen. Amen. I pawlpi sungah lungdamna thu a tangko evangelist, pawlpi in a khan loh hangin, khasum a piak loh hangin, ama thu ah a paipaina lungdamna thu a tangko a, mite kikhelsak a, pawlpi ah hong ciahpih mi a tam a leh tua pawlpi pen Jesu Khazih in a phuh pawlpi, a lunggulh pawlpi taktak hi ding hi. Khut bengin a Topa tung lungdam ko ding hi hang. Tun ei pen mission sem, lungdamna thu tangko i cih tak ciangah i mitkha bang bek hong pai hiam cih leh, Kawlgam ah crusade bawl ding cih pumtang hi den kei ve ei a pen. Ahi a na leh, no pawlpi in ah mission na sem uh hia ci-in kidong leng pawlkhat ten, ko missionary Kawlgam ah 10 kha ung ei sia, kha khat in teng nga ta paisak ung ei sia, na se lua. No pawlpi sungah e leh, a taktak a i pawlpi sungah kha mangthang tam mahmah hi. Amen na ci vo. En Kawlgam a te vei, a taktak ei le ei kivei ding hi zaw. Lai Siangtho in bang ci? Jerusalem pan pan ding ci. Judea gam, tua khit ciang koi ah? Samaria gam, tua khit ciang koi ah? Leimong dong ah ci ahi ve. Tun en koi lai pan pan? Leimong pan pan mawk hi ve. Leimong pan pan. Dollar khak ziau pen Pasian nasepna ngaihsun kha hi ve. A taktak ah i khak hoih lo ka cihna ahi lo hang, i khak loh sangin ah nangmah mah na muk na kam tawh na om omna mun ah na innkuan, na ta, na zi na pianthak-sakna pen Pasian nasepna taktak ahi ve. Khut bengin a Topa tung lungdam ko ding hi. Ei innkuan piangthak lo a Kawlgam a kha mangthang Kawlte i vei kei zong pen a man lo ahi ve. Nang innkuan kivei masa lo a, hia lai-a na mel thei lo Kalate Kawlte na vei kei zong pen lem lo ahi ve. I tate a piangthak hiam? I zi, i pasal a piangthak hiam? I innkuan in i pianthak khit ciangin ah i bawng sung i piangthak hiam? I Jerusalem i zawh tak ciangin ah i Judea, i Samaria, tua ciangin ah leimong dong ah. Zomi sia pawlkhat in thu ngen ci, siapa khat in a Kawlgam pan ah, Topa hong zangin, hong zangin, na utna nang zangin US visa ngahsak in ci hi ci. USA gam pai bek pen Pasian i zatna sa pawlkhat zong om tuak ahi. USA zong leitung mah hi. Khatpa khat in ah, kei leitung cimtak lua ta ing, USA pai nuam ing ci ci. USA khawng leitung a sa lo Zomite pawlkhat om lai. Hih lai-a omte lah ciah nuam kik ta buangin. Ai na leh, ciahsak taktak leng lah a ut ding khat zong om kei. Ai ang lah phunphun uh. A ngah uh thupha lah hamsiatna dan kek khat in ah, ei, bai kei, bai kei, bai kei, bai kei, ci den kei. Va ciah taktak in la va teng suak in ci leng a ut tuan ding khat zong om lo. Tua na phunphun sangin ah kamtuam pau tawh phunphun in la lungdam koko lecin Topa in nang ompih zaw lo ding hiam? Halleluiah. Khut beng in ah Topa tung lungdam ko ding ni. Tuni in ah i pawlpi sungah lungdamna thu a gen tawm i hih manin ah i pawlpi sung keu ahi ve. Lungdamna thu kigen nawn lo ahih manin ah i pawlpi ah lawpna om lo ahi ve. U le naute, lamlam bek tawh zong kikhang lo lo hi. Pawlpi sungah maw, Hoihna khat bel om e, exercise bilbel in i lamlam ciang maw. A tua bek tawh zong piang lo ahi ve. Tua bek tawh zong piang lo. Mimal kim in ah a neu a lian in ah veina tawh tuni in ah Pasian hehpihna gupkhiatna thu pen Kawlpau in ah, Lai Siangtho in ah, နေ့မအား ညမအား အချိန်ရှိသည်ဖြစ်စေ မရှိသည်ဖြစ်စေ a hun om ta leh om ta kei leh tua lungdamna thu i tangko ding pen ei tavuan hi lo ahi hiam? Tua amau khasum i piak hi ven, amau sep ding hi ven i cih mawk pen a khial ahi. A khial ahi. U le naute, tua မဟာစေခိုင်းချက်, the Great Commission, sawlna lian pen siate bek, siamahte bek sawlna hi zenzen lo a, pawlpi sunga om thu um mi a kici khempeuhte tua hehpihna tawh kidim a, hehpihna a hawmsawn kik a lungdamna thu a tangko ziahziah pawlpi i hih ding Topa deihna hi. Khut bengin a Topa tung lungdam ko ding hi a. U le naute, nai 4 le langsat ding hi ta. Ken zong mu kai ve. Nai 7 kikhawm lai ding. Ken zong thei kai ve. A hiang pawlkhatte in ah zan ni bang pen, sia aw, bang hangin ah hih zah bek gen mawk na hiam? Sia dang teng pai leh nai 10 10 a man pan, 11 1 a man pan, nang hong manpih baih lua teh, na Pasian thu gen pen zaza nuam lai uh, a ci pawlkhat zong om ahih ciangin lungdam bilbel kai. Tua hi ciah tawm khat kaito lai ding hi ve. Tuate a na kai ciang. Pawlpi dam nading, pawlpi khanlawh nading, pawlpi nop nading, pawlpi khantoh nading i gen kawmkal ah pawlpi kaisuk, pawlpi niamsak, pawlpi cimsak, pawlpi kilemsak lo, ahih kei leh pawlpi thanemsak thei thu pawlkhat zong om ahi. A tomin hong gen ning e, i hun om nawn lo ahih manin ah. Pawlpi member lut in pawlpi ah a kihel lo a tam leh pawlpi thanem ahi. Pawlpi member sangna, pawlpi member letna pen thupi lo a, a om zahzah a gamtatna thupi hi. Khut beng vo. U le naute, gunkuang khat a hotkhawm ding hi leng, mihing 10 om dingin nga in na hot kei hen la, a chiang khua a hot dan, ya, ci kei, a hot na kinei hen la. Nga in hot takpi leh tua nga teng sui khe leng zang zaw lai dei ve. Ka ci takpi. Amau i gihna kg bangzah, pawng bangzah ta pen ei a cian lai nga a hot tengin a hot mikmek mawk i ciang a maw. I vek a i hot kei a leh tua gunkuang pen a giksak suak ding nei ve. Tuni-in ah gunkuang giksak bek hi kei inla, gunkuang kihotsak a, gunkuang i pai nading mun a tunpih ding na hih ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Khut beng ziazia dih ni guai, halleluiah. Amen. Kei tawh kisai kei, kei hih ding hi kei. Mataw, cih dan khawng a, pawlkhat ten tua khasum na ten hih ve hen aw, cih khawng suisui om thei ve. Ko ci leuleu leu, Tahan ah ci leu. Tahan bekbek. Leitung bup pen Tahan hi leh kilawmsa kai ve. Tahan ah bawlung sui khat om in ah. Bawlung sui ciang a pen, ko Tahan ah ka naupan lai ua, ka tangval no lai khawng ua bawlung sui leng pen, khok veng khat le veng khat kidem i ciang a, tua pen i kipat ma pen, tui pul in cin khat hih kei in, tua ciang a tui khawng dawn in tampaya khawng kine se ve. Tua pen hong en naupangte khawng pen a cil uh phul ngen ngut sam e. Ci kei. Tua leh tua a bawlung sui a gawlpangpa pen dai leng pai ta dih dih ciang a, a tampaya ne man lo. Phit kimut ta, a ngang taisuk a kungpang. A dang tengin tampaya ne exercise bawlsa lut. Tua le amah tampaya ne lo cia, na heh giugiau dan ahi ve. Tampaya ne kha lo. Hi mah kai ciang. A hun om nawn lo, a tampaya la bei ta. Bawlung hong pai man lo. Awn mawk ahi cin mawk ahi. Kap, ke a lawmte heh kei ta ve. Bang man lo, bawh ve. Nau tampaya ne ten bawh ve ua ci ziau hi ci mah. Amah tampaya ne kha lo. A bawlung na bawh lo maw. Vaisa mahmah ei ve. Pawlpi sungah tampai a ne kha lote khasia thei hi ei tua dan a pawlpi. Kuaman mun hong piak lohpi. A khasum sang ka hih kei lohpi. A kua pahtak zong ka hih lohpi. A bang certificate laidal khat nangawn hong piak nop lohpi uh ci lai. Ei gim kisa, tawl kisa, pia kei, hih kei, bawl kei. A makaite mahmah i kisam hi ve aw. Zong mu lo uh hiam, a mit uh taw hiam, ci tak ngial le pawlkhatte bang. U le naute, hong gen ning maw. Pawlpi sungah kihelna pen sia siamahte i appreciation, lungdam koh nading ciang tawh nasep a le Pasian nasem hi lo. Pasian itna tawh nong sep a le kuakuan mu ta le mu ta kei le maw, a simtham a mupan nang hong mu hi. Khut beng ziazia. Halleluiah. Tua ahih man iksik kei un. Na piakkhiat ding uh iksik kei un. Na kihel ding uh iksik kei un. Hun lap ding zong iksik kei un. Amen. I siate zong tung nai kenteh. Phamawh lo, a tun kei le no na tung khol ding e. Amen. Siate nungah tung ding cih bailo i neina om ken cia. A tung masasa a inntek hi ziau ai. Kei tuni tung bailo inntek ziau. Sia teng zong nong kikhop theih lungdam ei a ci lai kai ve kei van. Amen. Lengna ci om lo Pasian pawlpi ah. Amen. Pasian pawlpi ah na inntek le nang a inntek hi ziau. Khat veivei ciang nin khawng kimu ai ve. Carpet tung khawngah nin khawng kimu ina. Hih kua tu kua tate pai ahi a cih sese kul lo eh. Nang mu na ih cia Pasian in a tawm ding hang deih hi va kai ve. A kua tu kua ta kankan lo ding nang hong musak ai cia Topa lungdam ei ken tawm ding ei. Tua dana la siam leng bai. Hihte pen siate tate mah hi ding ve aw cih sese khawng pen kinakzak dah mahmah hi ve. Kei zong ta li tak nei kai ciang complain hong pai mun pian mawk ai ve. Australia khawng USA a naupangte pen cidam pha deuh in maw. A Zomi naupangte deuhdeuh hi ve aw. Mangte zong tua ci kei. Ei ate phe deuhdeuh se. Hia lai kitamsak, hih lai kikeksak. Ei biakinn lah hi lo, Mangte a i kawm ai cia kiphisit den kei. Khat veivei cia amau sa ci, sia, na tate hi a ci seisai khawng om lai. Hong ana bel hong ana mahmah. A siate tate ciang a la amau na ta hi ngam lo zel. Ai ciang a, i tai ciang a la, aw, hih dana a sui thei ta ka neih Topa lungdam ei. I lung khat na dam giugiau veve. Aw, a khe cidam hi mawk ei. Kei bang ka inn ah ko Australia innte pen board tawh a kidal hi in, a sungah insulation om in, tua ciangah ohkhe a om hi in. Naupangte sui kha leh tam pahpah mawk e, kek pahpah mawk e. Tua pen ken manzaih, manzaih kemcing. Bawlpak lo bang ci leh sia kik lel lei gei ciangah cin. Kum khat bang koih. Tua dah koih. Pa nang bawl nai lo ding maw, no susia nawn lo ding maw leh. He, tua na suksiat kei ding uh leh bawl ding. Tua ciang kei bang ka bawlbawlna pen tun pen pha thi siam mahmah ta kai ve. Innpi in siam kei. Maw, nin khawng mu, bang khawng mu, a bang hanga hih dana laidal pai, kua tu kua ta, kan se dah lel in. Siapa tate zong hi thei. Upate tate zong hi thei. Nang ta zong hi thei. Aw, Topan kei hong musak ahih man ken tawm ning ei. Na ci lecin simtham a mupan nang a dingin thaman hong na koihsak khin zo hi. Halleluiah. Khut bengin a Topa tung lungdam ko ding hi hang u le naute. Hih ka top hangin a sia siamahte a lungdam hing kei, upate in zong a thei ding kei, koih lel ning cih pen inntek lungsim hi lo hi. Lengna lungsim. U le naute, tuni-in ah pawlpi sungah member na lut a le inntek na hih manin kua pahtak, kua pahtawi kul lo. Nang inn sian ding nang tavuan ahi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah u le naute, pawlpi kisuksiat theihna, pawlpi thanemsak theihnate ah i pawlpi mite mahmah hang hi zaw cih pen tuni i tel ding kisam ahi. Paulap tam nei lua pawlkhat in. Pawlkhat in biakinn pai ding le pai lo ding khuahun en phot. Mangmuhna dan khat. Tunglam ka en to a, a cih dan khat. Mate. En to hi na. Tuni pen guah zuk tuak hi, ci khat. Vision dan khat, hopihna dan khat ngan. A lungsim a tua a ngaihsut lian le thadah lian pah. Ka kawng khat na nuam le kilawm ve aw, ci hong pai ta. Mace guah, hi dan a, a nim ciang a, mei khawng a nim ciang a pen, thagui na thei ahih ciang. Nim tuak, aw, hong zan to pah ei, ci. Tawlnga kul in ci tuni pen, khuahun zong hoih tuak lo, ka ciam a hi, paulap tam nei lua, thu-um mite. Tua hi tak ciang a, tua paulap bekbek tawh, muli uatah member i hauh le pen, khuahun hoih om ngei lo. Ni a sat le zong sa ding, a guah a zuk le zong zuk, huih a tam le zong tam ding, khua a vot le zong vot ding. Tua teng tungah kikhawm ding a, Pasian na sem ding kipan ding hi leh, pawlpi mi a tam hang, a kikhawm mi hong tam lo ding. Guah zu ta leh Topa hoih, ni sa ta leh Topa hoih, huih nung ta leh Topa hoih, khuahun tungah Pasian ka biak ding kipel kenteh, kei tho in pai ning. Amen. Praise the Lord, khut beng ziazia. Halleluiah. A hoih in mu poh leng na hoih hi. A hoih in la kei leng na khempeuh sia e. Pasal khat a zi khen nuam ahih ciang thu zong ci ta didi. Tua kan dinga ka koih aktui bang pum huan na hiam? Hi mawk ahi ve. Aw, U Thang. U Thang ci la. Na kang kha mai ngei. Zing ciangah aktui tang nih koih la. A zi in a tang nih a na pioh. Tua na pioh pen ka kan sawm tegel hi ci leuleu hi ci. Mawhna i zon nopna ka le bangbang i bawl zonga pen mawhna kimu e aina le. I siate i siamate mawhna na zon loh ua zong mawhna genbang ding tampi om ding. Upa makaite zong genbang ding tampi om ding. Nang zong hong kizong nai lo. I hong et phet a nga bang kimu pah ai ve. Na sam hiat lo ang pai. Na puan laih lo ang pai. Ci khawng. Kimuh phet a pen kithei pah lian ahi ve. Gen ding bang ding tampi tak om. Pawlkhat zit kai lo ang pai khawng zom lai. Ka kai mah hiam? Gen gen in ken a kai lo khawng i thei. Gen bang tam lua. Gen bang tam lua. Khat leuleu, nupa khat leuleu. Kiteng cil, a zi in an huan thei lo. An huan thei lo in pasal nei ngam. An a huan sunsun le nawisak. Sanpiuh suak. A u hong ciah, U Thang hong ciah. U Thang aw, an zong a huan thei lo hi mawk ing. Na na nawisak kha ngei a ci leh. Cing aw. Ken a nawi duh zaw hi. Hih an nawi pen gilpi a dingin hoih hi. Amen. A hul na huan theih ciangin a hul huan in. Tun nang a nawi huan na hih manin a nawi kana a hoih om lo hi. Ciammai i gilpi in set, gilpi in pen gawi kul lo hi pen. Pai ziauziau hin maw. Ciammai a ding hoih lo. Hih dan na huan siam lamdang hong sa ing ci. A zi in na takpi maw. Ci saisai. A heh ding kim lai pen a nawi khinsa nawi ta lel ahih cianga, a bang hang a hul huan lo na ciang an hul kan lo ding e. A nawi hi khin ta bang na cih mawk dinga. A tua hi ciang hih a nawi pen ka duh nam hi cih lo a phamawh ta hi ve. Tua hi ciang nupa kitawng nawn lo, kilem. Amen. Tunin na lungkim lohna na zona le mihing i hih maninah lungkim lohna ding tampi om ding. A programte zong na gensiat ding om ding. A guitar tumte zong na gensiat om ding. A lam a kai a dindan deldal mahmah a ci tawh, a music ngaih lua a ci tawh, a drum tumpa zong kei theih dan hi kei ve a ci khawng zong om lai hi. Hih la pen tua dan a tum ding hi lopi a ci kha amah le amah khawng a nung pana. Tua le a tum dingin a taih dingin hong pai pah ve. Amen. Sia mia in tembaw piat de a cihna zauna. Pawlpi zong maw, bu vive i om ciang a tatta om lo ciang vaisa i ve. I vekpi a bu i mak. A tatta ding om lo, a galkap ding om lo, sawltak ding om lo. A vek a, a mang vive, a bu vive, bawk thum bawk li vive. Ka Teizang pau suak dektak zelzel. Bawk sum bawk li. A bu vive kisawl ngam nawn lo. Ai tak cianga tuninah pawlpi cidam ding i deih a leh, amau a sep kei le zong kei sep ding hi lo a hiam? Amau a hih kei le zong kei hih dinga Topan hong muhsak hi mawk lo a hiam cia tuni in ah khuahun en sese lo a, kei ka sep ding sem ding, ka biak ding bia ding, kei mi en a pai ding kei, khuahun en a pai ding kei. Bang hang? Kawlpi Tahan lamah biakinn ah i pai lai in ah khe tawh tai bangzah hiam a kipai ahi ve. Guahzu le kawl lukhu kawt liangah, i kuan kawt liangah kikhawm hi ve. Ko naupan lai bangin ah Sunday school nai 7 a kitho in nai 8 a kipan hi zen hi ve. Khuadam hun a nak khuadam lua, tua pen hong kithosak, an khing hong kinesak, a sa lopi hong kinesak hi lai. Na ka sak dan cu. Tua zah dongah Pasian a ding ka kipiak man hong zang ahi ve ci bang. Sunday school nai 7 a kitho, biakinn nai 8 a kitung, a man ciangah kiciah kik, nai 10 ah i nute tawh i pate tawh kikhawm ni a pai kik. Baih na sa uh maw? Ni thum ni nitak la kikhop om, Sani ni la kikhop om, Nipi ni la kikhop om, a zan a la kikhop om, bang ci mawk ding? Kawlpi Tahan Kawlgam khawnga i pawlpite en leu cin kal khat a li veivei a kikhawm hi zen ve aw. No tuni khatvei na kikhop uh na sia kisa lua. Su piak ding khawng lamen lai. Ngaihsun thei le a na mah hi a cih pen no na hi ve uh a. Tua hi cianga tuni in ah pawlpi cidam nadingin ah nang na cidam kul hi. Pawlpi khanlawh nading na deih leh nang na khanlawh kul hi. Nang na innkuan a khanlawh kul hi. Pawlpi cih pen nang hi mawk hi ve cin. Nang nong dam leh pawlpi hong dam ding, nang nong khanlawh leh i pawlpi a khanglo ding hi ve. Na kiangah na cu midang kei hong ci hi ei na ci o. Halleluiah. Amen. Tuni in ah u le naute, i gennop Pasian kammal tampite lakah Sawltak a lian 2na tungtawnin Pasian phuhsa pawlpi model i lakte lakah tuni ah i kigente cingtak het lo ding hi mah ta se leh, tuni in ah i gen sunsun, a hoih sunsun Topa in ah thupha hong kaisak henla, a za ngai mite le hih pawlpi a dingin ah cidamna hong kai henla, Topa deih, Topa lam pawlpi ahih ngiat nadingin ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam ei le, hih zah ci ni ei le, Topa in thupha hong pia hen le. Siamahnu tungah hun ap kik ni maw? Ina tuni bel. Worship teng kah to bo le. Amaute i vekpi in a dingto ni maw taw. La sa in ah, tuni in ah i zak thute pawlpi cidam nadingin makaite hi lo in ah ei pawlpi mi khat ciat i vaipuak hihnate phawk kawm in ah maw taw, ei mahmah zong thu ngen ni maw taw. Tuni in ah Topa na phuhsa na pawlpi khanlawh nading, cidam nading, kuamah tungah mawhsiat om nawn lo, keimah vaipuak hi. Keimah gina leng ka pawlpi gina dinga, keimah citak leng na pawlpi citak ding hi, ci a thakin ah tuni thu manpha hong puak Pasian zat, Pasian tapa Sia Paul Khaipu tungah nakpi takin lungdam hi maw. Topa in ah a nuntakna masuan le a pawlpi hong phungvuh henla, thupha hong ngahsak ngiat ta hen, cih thupha pai ni in ah, laisak khit ciangin ah thupha piakna Sia Piang in ah hong neihsak in ah tuni hun khat a zo hi ni maw. Bangmah hih thei keng e, Kha Siangtho aw. Topa Pasian, tusun in ah na pawlpi a kitangsap pen Topa nangmah in nong pulak a, na nasempa zangin ah kote kitangsap nangman nong ginkhiatsak a, kote tungah Topa a thakin na hopihna awte nong zaksak man ka nuam uh hi. Amen. Na pawlpi a kilamtoh nadingin Kha Siangtho nangmah kong kisam pen uh hi. Amen. Nangmah loin ah bangmah ka sem zo kei uh a, nangmah loin sepnate a mawkna ahih lam tuni-in ah hong telsak khin zo na man ka nuam uh hi. Nangmah deihna tawh kituakin Topa, nangman na pawlpi a makaih dingin makaite tungah thupha hong pia ta in. Topa, nangman bang deih na hiam ci-in ah na mai-ah khukdin a nangma mai-ah hong kiko makaite hong hisak ta in. A nung panin ah a tawsawn dingin, aw, nangma mai zongin ah thunget a hat pawlpi mite nangman hisak ta in. Tuni-in ah Topa Pasian, kha an a ne dingin ah mimal kim nangman thupha hong pia inla, a beisa hun sungah Topa Pasian nong tonpih bangin mailamah a thuk zaw, a muibun zaw, aw Topa Pasian aw, mite adingin a khum nangman Topa Pasian pawlpi le mimalte hong suaksak ta in. Ka zak uh kammal hang lungdamna ko-in, den ciang ka ciahnate uh ah nangman hong tonpih inla, nitak hun khat ka neih laite uh ah Kha Siangtho nong makaih hong tonpih in kalsuanpih lai ta in. Lungdamna ko-in Jesu min tawh na khut kuang muanhuai sak ka maingat hun khempeuh apin thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen. Lungdam un, tua Topa Pa tawh khut bengin hong ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Topa na mimal kim thupha hong pia ta hen.